unit we will cover? Do you know? What's the name of the unit? Wild Animals. Vahşi hayvanlar ünitesindeyiz gençler. Bugün öncelikle sizlerle kelimeleri işleyeceğiz. Daha sonra kelimelerle ilgili etkinlikler yapacağız. Şunları da atabiliriz. Önce bir alın kelimeleri, bir inceleyin bakalım. Bir taraftan da kitaplarımız açık olsun. Thank you. Yes. Now we will look together. Şimdi bir beraber bakalım kelimelere neler varmış. Ünitemizin adı az önce de belirttiğim gibi Wild Animals. Yani vahşi hayvanlar. Bir beraber bakalım, bir telaffuz anlamında da geliştirelim. Ben söyleyeceğim, tekrar edeceksiniz. Okay? Okay. Repeat after me. Bear. Deer, Bison. bison, Camel. camel, Cheetah. cheetah, Chimpanzee. chimpanzee, Crocodile. crocodile, Deer. deer, Dolphin. dolphin, Eagle. eagle, Elephant. elephant, Falcon. falcon, Giraffe. giraffe, Gorilla. gorilla, Horse. horse, Kangaroo. kangaroo, Koala bear. koala bear, Lion. lion, Lizard. lizard, Monkey. monkey, Octopus. octopus, Ostrich. ostrich, Owl. owl, Penguin. penguin, Polar bear. polar bear, Rhino. rhino, Seagull. seagull, Seal. seal, Shark. shark, Snake. snake, Squirrel. squirrel, Tiger. tiger, Turtle. turtle, Whale. whale, Zebra. zebra. Var mı böyle favori hayvanınız arasında sevdiğiniz? Yılan. Snake. Why? İyi. Korkmuyorsun. Hayır hocam ben boynuma bile aldım. Okay. Yes. Horse. Horse. Okay. Hocam ben de Yes. Yes, you. You? Deer. Okay. You? Deer. Deer. Okay, thank you. Let's go on. Animal habitats. Hayvanların yaşam alanlarına bir bakalım. Neler varmış? Jungle forest. Jungle forest, Water. water, Land. land, Grassland. grassland, Sky. sky, Sea caves. sea caves, Ocean. ocean, Desert. desert, Mountain. mountain, Animal kinds yani hayvan türlerine biraz da bakalım. Mammals. mammals, Reptiles. reptiles, Birds. birds, Carnivore. carnivores, Herbivore. herbivores, Vertebrates. vertebrates, Warm-blooded. warm-blooded, Cold-blooded. cold-blooded, Okay. Go on. Body parts of animals. Hayvanların vücut bölümlerine bir de bakalım. Claw. claw, Ear. ear, Fin. fin, Foot. foot, Fur. fur, Nail. nail, Neck. neck, Paw. paw, Skin. skin, Stripe. stripe, Teeth. teeth, Trunk. trunk, Wing. wing. Okay. Şimdi siz kelimelere birer kere daha bakın. Ben de o sırada bize video açacağım. Bu kelimelerle ilgili. Hocam sağ Hocam çekelim. sıkışıyor biraz. Hocam sağ. Evet. We have a video. Diş macunu miktarı çok önemli. Sorry. Ben sana sıkı kremini öneriyorum. Take carefully. Listen. Dikkatlice bakın, görsellere de bakın.
wild. Protect the sky. Let oceans sing. Forests rise. Every creature, big or small, needs a place, a home for all. Vaderos vahşi hayvanlar. Berayı, bison, camel deve, cheetah, chimpanzee, timsah, crocodile, eagle, dolphin Yunus, eagle kartal, elephant field, falcon shining, giraffe, gorilla, horse, kangaroo, koala bear, lion, aslan, lizard, kertenkele, monkey, maymun, octopus, ahtapot, ostrich, deve, kuşum, au baykuş, penguin, polar bear, kutup ayısı, polar bear, rhino gergedan, seagull martı, seal fok, shark köpek balığı, shark, snake yılan, squirrels in cup, tiger kaplumbağa, turtle kaplumbağa, whale balina, zebra, wild and free, let them be in jungle, land and sea, protect their homes, keep them safe, every life has its own place. Animal habitats, hayvanların yaşam alanları, jungle forest, orman, jungle forest, water su, land kara, grassland, çayır, grassland, sky gökyüzü, sea deniz mağarası, ocean, desert çöl, mountain dağ, animal kinds, hayvan türleri, mammals, mammal, sürüngenler, reptiles, birds, kuşlar, carnivores, etçil hayvanlar, otçul hayvanlar, vertebrates, warm-blooded, sıcak kanlı, cold-blooded, soğuk kanlı, cold-blooded, wild and free, let them be in jungle, land and sea, protect their homes, keep them safe, every life has its own place. Save the wild, protect the sky, let oceans sing, forests rise, every creature, big or small, needs a place, a home for all. Görsellere iyice bakın. Yapacağımız etkinliklerde görsellerimden izleyeceksiniz. Body parts of animals, hayvanların vücut bölümleri. Kulak pençe, ear kulak, fin yüz, geç, foot, ayak, boz, kürk, nail, tırnak, neck boyun, palpati, skin diris, slight şerit, teeth diş, tung felin hortumu, wing kanat, adjective sıfatlar, şirin, cute, dangerous, tehlikeli, rules, devasa, excellent, awesome, harika, fast, hızlı, funny, komik, eğlenceli, heavy hour, incredible, inanılmaz, interesting, ilginç, large, big, geniş, büyük, majestic, heybetli, muhteşem, poisonous, zehirli, sharp, keskin, strong, güçlü, unusual, wild and free, let them be in jungle, land and sea, protect their homes, keep them safe, every life has its own place. Endangered animals nesli, tükenmekte olan hayvanlar. Kill öldürmek, kantallamak, hunter, prey out, endangered to get endangered. Kalabalık ikaz arasırma, habitat yaşamalı, destroy, yok etmek, tahrip etmek, protect koruma, safe koruma, cut trees, ağaç dikmek, boundaries, ağaç kesmek, kafes, clean, temiz tutmak, kirletmek, wear food, giymek, etkilemek, zarar vermek, damage, people insanları eğitmek, become extinct, suyu tükenmek, ilham zarar vermek, atak saldırmak, atak survive, hayatta kalmak.
almak sayıs büyüklük size weight ağırlık weight span yaşam süresi lifespan population nüfus population tek bir choices tedbir almakta yaşayacak beslenme diet wild and free let them be in jungle land and sea protect their homes keep them safe every life has its own place save the wild protect the sky let ocean. Yes. Did you like the video? Okay, then don't read our book. Open your book, please. Hocam. Please. 2, Hocam ekran. Hocam köşede. Solda. Hocam hemen alnı sol. Yes. We will start with the first activity. Yeah. Match the words with the photos. Two are the extra. Wait. Şimdi bu kelimeleri fotoğraflarla eşleştiriyoruz. 2 tanesi fazla. You have 2 minutes. 2 dakika yeter size. Bekleyeceğim 2 dakika. Herkes yapsın, başlayalım. When you finish, please let me know. Okay? I will wait just a minute. 1 dakika daha bekleyelim, sonra başlayalım. Are you ready? Hazır mıyız? Herkes bitirdi mi? Okay. Who will start first? Kim başlayacak? Yes. Come here and write. İngilizcesi ve Türkçesi. Kalem seçtim zaten. Yazacak. Önce hangisini ekliyorsun? Lütfen.
Anybody else? Yes. Davut. Giraffe. In Turkish? Zürafa, yes. Yes. Deer. In Turkish? Thank you. Yes. Deer. Okay, thank you. And for last one, will count. Anybody else? Grant. Yes. Thank you. Thank you very much. Now we will. Hocam şu oldu. Amsterdam doğru. Yes. I know. You silelim şunları. Hocam bu şöyle. 3, Değil mi? Hocam sürmenize gerek yok doğru diye. 4, 5, Check downstairs. Six, Kitapta kontrol seven. edin. Var mı yanlışınız? 9, 10. Ben yanlış hocam. Hey yapacaktım ben yaptım yanlış. Tamam olsun. Sıkıntı değil. Kontrol ettiniz mi? Var mı? Devam edelim mi? Okay. We'll go. Yes. Activity 2. Classify the animals above according to their diet. Yani aslında burada şey diyor. Hayvanları yediklerine göre sınıflandıracağız. Bir saniye. Just a second. Carnivore, herbivore. Neydi bunlar? Etçiller, etçiller, etle beslenenler. Herbivore, otçullar. Okay. Crocodile demiş mesela carnivore için. Neydi etle beslenen crocodile? Timsah. Peki herbivore için camel? Deve. Yes. Yes. I'm waiting for your answers. What will do? Hadi bana örnek verin. Carnivore ve herbivore için. Kim verecek? Bir. Hemen var. Is it true? Doğru mu? Olabilir mi buraya? Bir ayı. Etçil midir? Evet. Yes. Okay. Yes. Just a second. Yeah, for the herbivores. Horse. Thank you. Yes, next one. Yes. Ben Yanındaki. Camel. zaten yazıyorum. Yazılı. Başka bir örneğin var mı? Mesela diğer taraftan. Buraya da edebilirsin. Önce yazılı ama doğru oluyor. Shark. Thank you. Yes, Davut. Lion. Thank you. Yes. You.
Geçiyorum. Hayır. Be quick. Come on. Ondan sonra hepsini yapalım. Aha. Geçiyorum. Hayır hocam. Hayır hocam. Birkaç tane yazmanız yeterli aslında.